4 person. 3 yn deud y gwir, 1 yn deud clwydda, £500 cash prize. Bydd pawb yn cael cyfle i ddweud stori am 1 pwnc ac ar ôl 3 round os ydych celwydd dal yna, mae'n cael cadw'r pres i gyd. Os dyn nhw ddim, mae pawb arall yn splitio'r cash. O'n i wedi hanner cyfintio fy hun bod i'n deud celwydd, ond dwi'n deud y trwth. Deud clwydda i gyr o bres, love it. He's come on very strong ar bob. A mae'n really aggressive, cos mae'n deud clwydda. Pwy sydd efo stori ffeg a pwy di'r celwyddgi. Nes i ddim! A pwy ffwcs yn dewis y music shit ma. Let's go. Enw fi di Dewi, a nes i actually gyfarfod Michael Fassbender a gyrru, dreifio'r cwch oedd yn mynd o, tuag at, lle oedd yn mynd. Enw fi di Efa, ges i playar enwog rygbi Cymru i dilyn fi ar Instagram, a wedyn, 5 munud wedyn ar ôl fi acceptio fo, nath o'n follow fi, cos o'n digon dal. Enw i dwi Emyr, a mae Ryan Reynolds di bod i TV am tamad o fwyd. Enw i di Llŷr, a mae Pili Palas dal i defnyddio llun fi o ages yn ôl i hysbysebu lle nhw. So, dwi eisiau elaboration ar Ryan Reynolds. So mae Ryan Reynolds di bod draw i TV, a Rob McElhenney o It's Always Sunny in Philadelphia di bod draw i TV i cael bach o fwyd. Pam? So mae yna documentary maen nhw'n neud, oherwydd maen nhw wedi prynu clwb pêl-droed Wrexham, ac o Wrexham dwi, ac maen nhw wedi dod i TV fel rhan o'r documentary, chos fi di'r gyhoeddwr PA Cymraeg yn y cae ras. Ers pryd ti'n hynna? Ers i mi 16. Dwi wedi bod i game Wrexham yn the last 4 years, de. Dwi'n meddwl sy'n cofio clywed llais chdi Mae'n eitha yn y unique o lais yn PA. Be sa'ch chi ddeud o'n? Ia, be sy'n dweud ar match day wan? Sa'ch ti'n dechrau match? Croeso yng Nghae Ras i, stadiwm genedlaethol rhwngwladol honnaf yn y byd ar gyfer y gêm hon rhwng Wrexham a blanc. Fe enw i yw Emyr Harris ac efo Steve Jones, ein pleser ni, fydd yn eich something trwy'r gêm heddiw. Can't remember pa gair di o. Something... Ti'n be, mae Ond ma'n nhw ddant o'n hynna. No way fod wedi gallu gwneud hwnna fyny ar y spot wan, de. Ia, na. Dwi'n Felly ddim. Mae lot o bobl Gymraeg efo'r talent i adrodd. Ia, mae o Wrexham, so bach sylfach yn di. O'n i ddim yn coelio chdi tan nes di wneud y bit ola ar cyhoeddiad, O'n i ocê. ddim yn coelio chdi tan hynna. So neb yn sefyll allan fel rhywun bos yn deud y celwydd. So dwi'n i ddim et, a does neb di siarad lot eblaw am fi, so nhw'n grilio fi. Oedd o'n rili da yn ymatab i fi am falla bod o'n uffar actor rili da. I o'n i'n ama fo cyn i fo ddeud yr presentation o sut o fo'n neud mewn i games. Yn amlwg os mae wedi prepario hynna, so oedd o'n gwybod bod ni'n mynd i ofyn iddo fo y cwestiynau nathon ni. Dwi just ddim yn dall pam sy'n nhw'n mynd i tir yn awsur. Just ddim yn neud sens i fi. Mae storis pob yn wahanol, to. Mae'n i gyd efo... gallu dweud certain aspect o wir yn nhw. Ond dal efo'r stori Ryan Reynolds, no offence, dydy o ddim digon pwysig i gael Ryan Reynolds draw yn fawr y brith i fi'n personol. Game plan, boys. Game plan. Iawn, so mae round 1 yn done. Pawb wedi cael dweud stori nhw. Chance i pico brains gilydd bach mwy fan yn round 2. Nes i'n nabod o, pan oedd yr ocio fyny. Yn unig beth o gen i fi oedd rhestr efo enfa so Michael. Sut o'ch chi'n gwybod pwy o fo? Pan eisiau land yn dol ar yr actual gwch. Pan oedd off y gwch? So o'n i'n eistedd a ddim 9 goch yn bora. Sy'n neud beth oedd o? Na, just the general, sut ydych chi? Yn Saesneg, how are you? Nhw'n dweud o dim Gymraeg. I'll be taking you onto the agreements today, blah, blah. O'ch di rioed drifio cwch o blaen hynny na? Hynna di problem fi efo. Dim cyn mynd lawr i fan yna, ond oedd hyn rhyw 4 mis i mewn. Yna gwylio chdi ar y cwch efo fo hefyd, a just ddim gweld chdi'n drifio cwch, sori. O'n i'n gwestiwn gwneud ydi PB2, man. Hynna di'r bit unbelievable. I fi, mae'n actor ddim yn obvious a chdi mynd iwsio fo i'r stori fel mae'n actor reit random. Nes ti ddweud fo chdi'n nabod o'n syth ar ôl fel di wynab o'n, dos ti'n gallu neud... Na, nes i ddim. Y crewmate ti nath i'n nabod o. Ie. Na, dim dyna fe di sti. Nes ti dim defo dim dyna fe di sti. Nes i bigo o fyny. Nes i nabod o wedyn, dyna fe di sti. Mae'r stori ma'n newid bob 30 seconds, 100%. Mae'r boi'n bogio ton llai ond efo. Dwi'n mynd yn cofio beth ti'n dweud, Dan! So, pam na chdi yn ocyn bach oedd y llun a'r pamffled Pili Palas? Achos o'n i'n ocyn bach del, a oedd chwaraewr fi'n gweithio yna yn 2006, oedd nhw isio, pamphlets, the big thing that time, So dwi ar cefn y leaflet, dwi'n rhoi swsi gwingan, ar y cefn y leaflet. A so oedd gen i ddewis oefer cael neidar rhwng yna, neu swsi gwingan, So,
Chdi eisiau rhaid swsi gwinga. O'n i'n rhoi sushi ginga. The obvious two, yeah. O'n i'n complicated ogyn bach, e. Ti dal efo copio'r Pam swn i'n pamffled? cadw pamfflet? O, sa mam fi di Os maen nhw cadw'r wedi. Sa teulu fi di cadw'r pamffled. So, dal ar y fridge yn TV. So, nhw'n Dal yn printio. dal yn printio rai newydd fel na. Ti'n meddwl Rai fos fo nhw, achos dwi ar fo, telling you now, e. Wel, surely, dam yn surplus stock o 2006 a dal i fynd allan i fo fan ydy. Go on, hwnna'n. Just, swn i dal efo'r copi de. Ond pam swn i'n pigo Os wyt cwingan? ti'n- ond os Pam swn i'n pigo cwingan? Os wyt ti'n un o pedwar? Mae'n alpacas yna, swn i'n pigo alpacas hwn. Pam swn i'n pigo cwingan? 2006, dwi'n meddwl alpacas yn Pili Palas yn 2006. O, oce, felly mae'n alpacas yn Dwi'm yn 2006. Right, we're moving on, ni? Moving on. Eva? Eva? God, dwi'n terrified fan. Iawn, Pwy oedd o? dwi ddim yn mynd i ddeud pwy oedd o. Wow. Well, peidio... Wel, go on, geti fod y rwyl, Dwi ddim yn mynd i neud name yn shem. Gwni fwtio wan. Pwy oedd o chwarae? Mae chwarae Gymru, dwi ddim yn gwybod pan dim arall yn chwarae, dylse fi bod. Sa hwnna ar bio Instagram o 100%. Mae o. Syniad crysau. Newch chi enwi'r enwog as newch chi ddeud o'n ei gofio. Enwch rei fath o Scarlet. Tîm Lloegr, dio, tîm Lloegr, mae'n chwarae. So pam nath yn ffoddio chdi? Wel, mae account Instagram fi'n private, so os mae rhywun yn stag, private, basically. ti'n gorau follow rhywun i weld lluniau, dweud. So mae o di dilyn fi, dwi di excitio, textio ffrindiau fi gyd, oh my god, mae o'n follow fi, nuts. A wedyn eisiau checkio followers fi eto 5 munud wedyn, ac oedd o'n follow So ti'n fi. gwybod oedd o'n wir, dwi'n gwybod bod chdi gorau cael, ma'na... Ges i'n request o, Sut wants to ti'n follow you. gwybod o hwnna the actual account o? Cos o'na tic ar y fo, O, ocê, a dwi'n ie. dilyn fo, Ocê, obviously. iawn. So, beth... Oes, So, ages. be nath ffrind chdi comentio ar post fe eto? Emojis fatha dribble, fatha ffit. Ie, So ie. nes Ie, i reply o, a mynd, A oh my be- god, dwi'n gwybod, dwi wedi bod yn sbio'r llun ma drwy bora, mae'n gorgeous. So mae di gweld bod fi I wedi gyd o comentio. hwnna mewn... Just i fewn y tecto. Reply Ie, i'r dwi'n emojis. gwbod. Reply Dwi'n i'r ddath yna, emojis. ti'n dweud fod wedi searcho amdano chdi, Na, dwi di comentio ar llun fo. ond ti'n ei ddweud ffrind chdi comentio. Ia, a wedyn dwi di reply o Ma' di i'r acceptio, ie? comment. Bang, accept. Ond ti'n ei ddweud fod wedi searcho chdi. Na, dwi eisiau dweud. Mae di clicio na fi ar ôl gweld comments fi. Nes ti ddweud fod... Si wrth y modd, sa fod i chwilio amdano fi? Sy'n di bod yn beautiful, sa di chwilio Gael just amdano sort fi. Ti anna job oedd y ffocin detective, O, rhywbeth. ie, I swear to God. no. Mae calon fi mynd, sy'n di calon fi mynd. ia. Una, i fod i'r boi yn deud celwydd, a mae'n just class. A dyna... Neu, ond... Dwi'n mynd i fynd yn yr hel i hyn enw. Be dwi'n meddwl yw, cos dwi ddim yn meddwl oedd fo yn deud rhywbeth anghywir. Felly mae hwnna'n neud i fi Ar meddwl... un peth efo fi, wan, sori. Mae stori fo... Nes i'n deud bod wedi chwilio amdano So fi. mae Mae hwnna'n neud i fi meddwl, efallai mae'r boi yn ceisio. Ag hefyd, dyn ni gyd gyda... Mae yna celebrity yn y tair yma. Eblaw. Am y gringan. Ww, ti'n gael rwys fi ar pamfflet Pili Palas? Wel, fo, ie, chdi yw'r celebrity yn y stori. 16 years. Technically, chdi. Ti yn presence of greatness, fo, ie. Sbyn fel tynnu'r, achos he's come on very strong ar bob, de. A mae'n really aggressive, cos mae'n deud clwydda. Just yn jumpio mewn o storis chi. Sut dim yn cofio rhywbeth o 2 wsos yn ôl, a ddech chi'n disgwyl fi gofio rhywbeth o blinking 2006? Dwi'n meddwl mae'n un o'r dau Na, o'na. di Dwi'n cofio fod digwydd ers os ôl, nes i bron iawn, crion i gytid. Ti hi mi eisiau revealio'r identity. Mae o obvious, ia. Ond i dyn escaladio. Reit, ei, di stes, ydych chi sbwt i fi, ydych chi'n colli, ia, so... Ydych chi sbwt i fi, ydych chi'n colli. So, ond mae un ohonych chdi'n mastermind, a dwi ddim yn gwybod. Ww, navy blue, bach o tensiwn o fanna. Ie, ath o bach yn heated yn fanna. Pawb yn grilio pawb. O'n i di hanner cyfintio fy hun bod i'n deud celwydd, ond i'n deud y trwth. Ba, hwnna eitha diddorol, rhaid i ddweud, oedd pobl wedi gan y cwestiynau yna. Oedd ynyr yn dod ar y bach yn gryd, dwi'n meddwl, ar bob, de. So, iddo fi, mae o'n bach yn sys, dwi'n meddwl. O, nath ynyr fynd really aggressive, ond fatha, dwi ddim yn deud clwydda, nath neb arall ddeud hynna. So o'n i'n teimlo fatha, ac oedd o'n deud bod ni gyd yn deud clwydda. So mwy oedd o'n neud hynna, mwy o'n i'n teimlo na fo oedd yn deud clwydda. Wel, dwi'n meddwl o'n amlwg na Efa di o, a dwi'n gwybod pam nas nhw ddim yn gofyn fwy o cwestiynau fi. Achos mae bob un stori arall wedi bod mor banwl. A mae'n hi just, mae o'n swnio fatha rhywbeth, mae'n newid wneud i fynydd o 2 eiliad yn ôl e. Wel, mae Ynyr yn convinced na Efa sy'n ddiglwydda, ond mae pawb arall yn suspicious o Ynyr, cos mae bod yn mor feisty. So, ar diwedd round 2, pwy mae pawb yn meddwl ydi'r Celwyddgi. Efa, achos na ddim manwldeb i'r stori o gwbl.
achos oedd o really blin yn trio convincio ni bod o ddim yn deud clwydda. Dwi'n bod eisiau ynir, gan mod oedd o'n bach yn eitha full on efo'r cwestiynu, dwi'n meddwl. So dwi'n meddwl onur oedd o, oherwydd oedd y boi just bach yn enthusiastic yn ceisio pigo twlla yn stories pawb arall. Wel, chi ddim yn ennill pres na. So, pwy fyna? So, da iawn e. Dyn o wan. Ia, bach yn siomedig fy nhw wedi fod i fi allan. Ie, dwi'n meddwl mi o'n i ella bach yn pwerus efo'r cwestiynau ella fo fi wedi... So, os mynd i gwrando ar y stories yn gwell, fel. So, mae ynir di fynd am wan. Mae'r tri sy'n rôl efo chance arall i ffig allan os dyn nhw wedi gwneud y peth iawn. Neu, gawn nhw swapio fo am rhywun arall ar ddiwedd y rawn os dyn nhw'n meddwl bod y person sy'n ddiglwyddo dal yna. So, un ffôn e ddeud oedd yn storis chdi ydi, ond llawer o detail yna, rhaid fi wneud. Ocê. Nath ynny'r bwynt yn allan. Ond nath chi'n gofyn ddim Mynd o byd fi. i fi bron iawn. O'n i'n Gath barod i ddim llawer o chance. O'n i'n barod i roi mwy atebion i chi nath chi'n gofyn. Di roi digon i fi, ia. Like, oedd o'n believable. Di ddim yn gwybod dim mwy, ia. Shit like happens on Instagram hefyd, yndi. So, mae'n digwydd. Faint hir oedd o tan, oedd o'n dilyn chdi? Oedd o'n dilyn fi am 5 munud. Un byd fy'n hynna. Oedd just casgan trwy lluniau, that was it. Gys ti nhw screenshots o fact bod o'n ffodus chdi? Do, nes i rhoi met o'n mynd sbiwch, mae di dilyn fi, ha, gred, a wedyn nes i nôl i followers fi ac oedd o ddim yna. O'n i bai bod i digwydd i met chdi, a chdi sy'n deud bod oedd i digwydd i chdi, dwi'n meddwl, man. Swn i'n really hapus na i ffrind fi sa di digwydd am ddim i fi. Na, dwi'n aros efo i. Ie, dwi'n aros efo i fi. So, ia, diolch i di, stick yn fyny'r. Stick with the guns, ia. Ia, hapus. Iawn. Iawn. Majority vote i ynir eto. Wel, basically, dyn ni gyd i penderfynu stick efo'r guns efo onur. Dwi'n meddwl nath comment y boi just cyn i ni sort of torri fyny y tro dweud weld, ych chi wedi colli'r arian. Dwi'n meddwl hwnna'n just sort of psychology play. Yn bo, stori pob arall yn tyddu wneud yn bach o sens, do? Di Dewi ddim yn meddwl bod o yn emyr o gwbl. Mae'r ddau nhw'n convinced na ynir ydi o, felly mae rai fi fynd efo nhw. Di pethau ddim yn edrych yn ansbaredigaethus i ynir. Geithio ddim fowtio yn y rownd yma, so gwni weld pwy mae'r tri arall yn fowtio. Da ni dal yn meddwl na ynir sy'n deud celwydd. Fi dal i ddeud ynny'r hefyd. So dwi'n sticio efo onur. Majority vote i ynir eto. Os di Efa, Dewi a Emyr yn iawn, mae fo sy'n digwydda, mae'n cael splitio'r £500. Neu, os dyn nhw'n wrong, mae'n meddwl bod y Celwyddgi wedi twyllio pawb yn cael cadw'r pres i gyd. So, pwy ydi'r Celwyddgi? Sorry, boys. Fair play, ia. Sorry. Fair play. Sorry, miss. Mae'n play, ia. miss. So beth, di o'n complete fabrication, neu ti just i newid y Na, mae'r sylweb? part Michael Fassbender yn absolute bullshit. O'n i'n di meddwl chdi o gwbl leis, dyna faint o D'accord. shit dwi fo'r gêm yma. Rhaid fi ddeud gyfaddau, o'n i'n gwybod ta fi yn diclydda. Cynnes ti convincio fi, un pwynt bod ta chdi, edo. Do, teimlo'n gret, am gyro, wrth gwrs. Teimlo'n bach yn eog am swnid am dwyllau pob, ond hynna di enw'r gêm, de. Nath y boi convincio fi, ia. Nath y boi just popeth amdano fo, nath o ddim slipio fyny. Dewi oedd yr unig person nath ddim newid i feddwl o gwbl, a mae'n kind of wneud bach o synwyr rwan. Dwi'n hapus oedd y ddau arall am wedi cael dim byd, achos nath nhw just bwtio fi off for no reasons whatsoever. So, Dwi'n gytid, ond hefyd, boi da. dylsen ni sylwi fod Dewi yn manipulate y conversation yn bach, fod fo'n cymryd charge o bod dim. So, yeah, mae hindsight's a wonderful thing, yeah. So, yeah. Dwi'n meddwl ta fi ydy'r Celwyddgi. Wey! Cash is king, baby!